Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. N sta li ta ben faze un análise de Fernanda Baltazar, ki é un pesoa ki kumete un krimi na Purtugal, ki mata se maridu, ki sta na Kabu Verdi, ka sin? Pamodi nu sta ta ben faze un análise muitu profundu. Kel-la ki kel Fernanda N ta ben lé, nhos para li, N fitxa li pa nhos pode ben lé midjór. I nhos konpartilha, txoma minis, pamodi i kantu Alex Saab pasa pa Kabu Verdi, Alex Saab pegadu déntu di avion. El nen di avion e ka dixi. Fernanda nau, e txiga Kabu Verdi i e e sa viveba dentu Kabu Verdi pa un anu i tal. I tudu algen konxeba el na undi ki e ta sirkula i e tinha grupu di mininus ki sugundu e ta da aula ki e ta inxinaba ingles o ki e ta daba parti di edukason. Pois si ta ganha algun pon, pamodi bu ka ta konsigi sta sen ganha pon na ninhun lugar du mundu. Agora, i dja N inkuadra nhos ma el e mata se maridu. E ka mata, e ka mata bandidu, e ka mata trafikanti, e ka mata ninhun di kel. E mata se maridu. Gentis, nhos konpartilha pamodi N sa ta ben entra es live li é muitu karagadu. Primeru N ta lé notísia di es nhos spera li. Nhos ba ta konpartilha primeru, nhos ba ta konpartilha pa N konpartilha pamodi i justisa na Kabu Verdi ten ki funsiona. I es sta na filmi ku extradison, ka extradison. Gentis, kel-la é sô filmi, kel-la é sô propaganda. Abo Alex sabe extraditadu, ki é di Venezuela, ka ten nada a ver ku Kabu Verdi, i ku Merka ki ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Ago Purtugal ku Kabu Verdi, Kabu Verdi é fidju di Purtugal. Tudu algen sabe kel-li. Abo Purtugal, kuzê ki krê faze di Kabu Verdi ta faze. É filmi ki es sta na el, é disparati. Ka sin? Abo é ka TAP ki sa ta leba-nu ki Kabu Verdi, é ka SATA ki sa ta leba imigranti Kabu Verdi, é ka purtugês ki a buska mon d'obra na Kabu Verdi. Gentis, é tudu un xuxadera kel kuza li, nhos sa ta odja, gentis. Nhos konpartilha, txoma más algen, pamodi si so ta konpartilha manenti, gentis, nhos konpartilha, purki é un live muitu, muitu inpurtanti. Inda N ka entra live nau, N sta so na introduson. U ki N tive ta repara, xa-m para li, u ki N tive ta repara, nos governanti é katxorinhus di governantis di Purtugal. Nos governanti studa na universidadi maioritáriu, 99,9999 pur sentu di governantis di Kabu Verdi studa na Purtugal, na Coimbra, na na Universidade de Lisboa, na Lusófono, na kel otu, na na Universidade de Porto. Nton, menti di nos governanti é é un menti purtugês. Pamodi kantu es ba studa la Purtugal, es inkutidu kel spiritu di purtugês na un governanti. Governantis kabuverdianu é natural kabuverdianu, mas spiritual purtugês. Nton nu ka meste filmi. Agora sa ben lé kel notísia pa nhos ben odja. Djentis, N ta ben peza fundu. É live ki ta analiza menti di kabuverdianu. Nhos obi ben. Nhos ben odja es live, nhos konpartilha pamodi é un live karagadu. Xa-m ben kumesa lé. Atrás das grades na cadeia central da Praia, xa-m poi se foto ki é pa algen pode odja. Atrás das grades da, na cadeia central da Praia, Fernanda Baltazar recusa extradição para Portugal. Pamodi ki ta recusa tradição pa Portugal? Abo é kabuverdiana? Abo Kabu Verdi ka ten ki ser extraditadu i ale ki sabe ki ka ten nun kontrolu ku Merka, ka ten nun kontrolu ku, ku, ku Venezuela, ka ten nada, nu ka ten nada a ver ku es. Ki farigonha ki é português. Agora, Santona continua. Extradição para Portugal. O pedido de extradição da Procuradora da República de Portugal já deu entrada nos serviços judiciais cabo-verdianos e, embora aparentemente não haja impedimentos legais para a sua concretização. Ka ten impedimentu. Impedimentu ka pode ten pamodi kabuverdianu, Kabu Verdi ka pode da un pedi. Kabu Verdi ka ta faze nada. Bo, si Kabu Verdi, Ministra di Justisa fa sta pidi ajuda na Ministériu di Justisa na Portugal, pa si ta djuda Ministériu di Justisa di Ministériu di Justisa di Kabu Verdi, signifika ki Fernanda li sta na filmi. Nota bai. E judicial de Cabo Verde, embora não aparentemente não haja nenhum impedimento legais para a sua concretização. A portuguesa de 41 anos diz que recusa terminalmente e ir para Portugal para cumprir a remanescente pena de prisão em que foi condenada em 2019. E foi condenada em 2019 pelo Tribunal de Lisboa e confirmada pelo Supremo Tribunal de Justiça de Portugal em 2021. Então, de 2029 a 2021, aí ele onde estava. A mim que se está na cadeia ou estava fora da cadeia. Mas condenado em 2019, depois de 2 anos, o Supremo Tribunal condena, confirma-se a condenação. A Fernanda Baltazar foi já nomeado um defensor para disputar na justiça esse processo de extradição. Que ele era, que ele é loucura. Abo algen ki mata. Abo Alex sabe ka mata ningen. Abo algen ki mata algen. Ki ten prova ki el mata algen. Agora inda ten ki bai difende, mas ten ki fika dentru di Kabu Verdi. Kel é filmi, kel é propaganda, kel é disparati, ka? Kabu Verdi é lugar di kriminozu, nton, ka? Não há assim, nhos é só filme, gente. Agora também lembro que mata aquele marido. Fernando foi nomeado detida na quinta-feira, na passada quinta-feira, no bairro da Várzea, na cidade da Praia, onde vivia há anos e meio depois de fugir de Portugal. Agora pergunta, modi ki el fugi di Portugal? Será ki Portugal é mo Kabu Verdi? Será ki na Amérika bu ta konsigi fugi? Pa, pode, na Amérika bu ta konsigi fugi pa aeroportu, sabendo ki tribunal dja kondenou un dia dou, depois di 2 anu bu ser konfirmadu pa Supremo Tribunal di Justisa pa bu sai di Portugal, mo ki ta sai di Portugal? Algun máfia sta na meio, algun truki sta na meio, algu ka sta reto. Pamodi pa sai di Portugal pa pa Kabu Verdi, não, di Kabu Verdi pa Portugal não pode bai, di Portugal pa Kabu Verdi, pa sai di Portugal é comunidade europeia, não há todos. Então não há todos. Então Fernanda agora pela conclusão do processo, extradição na cadeia de São Martinho, na ilha de Santiago. É a única portuguesa neste estabelecimento prisional, para uma portuguesa que estava a cadeia, que tem francês, que tem português, que tem italiano, que tem espanhol, que tem aquele, acho que aquele inglês que rouba gajo, que rouba gajo, que gajo fla, que burla gajo, que é 18 mil kontu, 18 mil kontu, ta da 180 mil euro. Ki foi burladu, kel omi sta la sal, ta vive du ben i du melhor no se hotel i ku monti pequenas fladu. Nhos bata odja. É ka sta na kadia, ki sta na kadia é Fernanda Baltazar ki sta na kadia. Kel omi ten ki da se dinheru pa trás bagagens. Nhos bata odja, mas ka sabe entra naquele, que é delegado. Dispôs e na cadeia judicial, estabelecimento prisional, e de acordo com fontes judiciais, está numa cela isolada e sob observação médica. Gente, kel ki live se ben bazia nel. Nhos ben papia. É só stranjeru ki ta pode doença. É só stranjeru ki ta ba kadia, ki menti, estômago e coração e ta doença. Nhos respondem, Kabu Verdianu di rocha, Kabu Verdianu di fera, Amadeu sta doenti na kadia. Amadeu dja ba hospital várias vezes. Amadeu tem problema grave dentro de cadeia. E Amadeu sta na ki sela. Modi ki Amadeu ser tratadu. Nhos oi, ki polícia ta da palma, ta fala, Amadeu, faz, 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 ta pintxa, ta faz tudo filme. Agora, kel mulher li ki mata, ten mais tratamento di ki Amadeu. Gente, nhos fã si sta certo ou sta errado. Nhos kompartilha. Nhos kompartilha es live. Nhos kompartilha mais un bes. Nhos kompartilha es live. Pamodi é li ki sa ta ben pega live. Modi ki un algen ki é kabu-verdianu. Un jurista di profison, un jurista di formason, un advogadu di di advogadu di profison, ki é ser prokurador da Repúblika, diputadu, dja ten enprezas di advogasia, aí el é ka ten nunhun regalias na kadia. Agora, aí el pamodi E sa ta luta kontra sistema. Nhos oi, e sa luta kontra sistema. Ael es tene-l na kadia injustamenti, ka sabedu pamodi Amadeu sta na kadia. Ningen ka ta konsigi difini o razon di Amadeu sta na kadia. Ka ten ningen ki ta konsigi, pamodi si ti inda ka sa ta rizolvedu kel prublema li, pamodi ningen ka sabe, pamodi e abuzu di puder. So pode ser. E antikonstitusional. Ago nu odja Fernanda ki mata un purtugês, kanta el é mó ke mata-l, ki sta na Kabu Verdi, el sta na un sela izuladu, ku akonpanhamentu médiku, ku medikamentu, nhos ba ta odja, ok? Prisional, de akordu ku Fernando José, sta numa sela izulada e sob observason médika, tumandu medicamentos para o coração. Informações oficiais não fazem nenhuma menção ao seu estado mental. Nhos obi, dispôs go, nunka deu aula em Cabo Verde. É mentira, é da aula na Cabo Verde. Da aula ka importa si, nhos obi un kuza, ami N da aula na Cabo Verde. N trabadja ku mudjeres, ku kriansa la fora di mai na na Mor, na Kadjeta, na Murin, na Pé de Vaz, na Kaskabutx, na Alkatraz, na Rubera Anjon, na Pilankon, na Figera, so vila ki N ka daba kel formason. N da aula, mas é so ka aula vinkuladu a Ministériu di Edukason. Da aula, bu ta da aula sen bu faze parti di sistema. El era parti di edukason di Kabu Verdi, purki el trabadja ku kriansa. Gosta-m lé. Nunka deu aulas em Cabo Verde. Mentira! Nhos odja kuze ki N sa ta lé. É da aula na Cabo Verde, so ki é ka da aula na Ministério di Educason pa paga-l. Nhos odja. Es, es ka ta ntende nada. Dizia que dava aulas, mas na verdade Fernanda nunca esteve ligada ao ensino em Cabo Verde, contrariamente ao que se escreveu num jornal português. Dizia a pessoa na cidade da Praia que ensinava criança. Abo si bu ta inxina criança bu ka ta da aula? Abo si bu ta inxina criança papia português bu ka ta da aula? Si bu ta inxina criança papia inglês bu ka sa ta da aula? Kuzê ki é ensinamentu? Jornalistas di Cabo Verde es meste ba studa, N ka sei ki nível di grau ki es ten des entendimentu. E ta daba aula sin, si e ta inxina pamodi e ta da aula. Bo na aula kuzê ki bu ta faze? E inxina. Não é ta odja. E escreveu um jornal. Dizia que a pessoa de Estrada da Praia que ensinava criança, mas isso era provavelmente parte de uma esquema, de um esquema para pedir ajuda numa cidade onde viveu ano e meio e onde não tinha meios de sobrevivência. Abo tudo que esse professor que está dentro de praia, na Cabo Verde está da aula, na toda parte do mundo está da aula para modo de amor à aula, ou é amor a ensino, ou é amor a dinheiro para poder sobreviver. Gentis ka ten puder di análise, gentis ta skrebe a toa, gentis ka ten noson, gentis ka ta ka ta txum, es ka ta mastiga konhisimentu. Nos jornalistas di Kabu Verdi, ô sistema di Kabu Verdi, ô será ki es ta manipuladu na un sistema ki ki ta pô-u ta papia monti monti porkaria? Kel-li é porkaria. Abo, tudu prufesor ta da aula Pamodi é pa el sobrevive. Abo bu ta konsigi, si abo é un profesor, bu ka da, bu tradu di da aula bu ta ganha pon? Djentis, nhos fla-m si sta sertu ô N sta eradu. Nhos fla-m si sta sertu ô N sta eradu. Kel-li é un kuza sinplis, kel-li é ABC da vida. Bu ka meste ba da aula na skóla pa bu ser profesor, bu pode da aula na bu kaza. Na Mérka ten txeu profesor ki ta da, ta kria skóla déntu di se kaza. Quer dizer, é un mentalidadi deturpadu ki un povu segu, surdu, mudu ka ta konprende nada. Nhos odja, dispos, dizikilibrada emosionalmenti. Gentis, kel-li go ki é live propi. Ah, e so bo ki sabe tudu. Ó Milton Miranda, kel-li é lójiku. É lójiku. Gentis, kes algen ki sa ta ben tra-m foku di live, nhos toma konta des. Si N sta eradu, nhos djunta kes, nhos ataka-m. Má si N sta sertu, nhos vira pa es, nhos risponde-l. Pamodi sinon e ta tra-m spiritu di live. N ka sa ben foka na el, N ka sa ben lé leitura. Nhos toma konta di kes vírus. Es é vírus ki ta sta na Facebook, ki ta mandadu pa guvernu i pa sistema, pa pode. Kaxan poi lánpida na menti di povu. Nhos sa ta obi? Pamodi CV Diáspora é un kanal ki sa ta ki sa da-s dor di kabésa. É un kanal di povu. Li é tribunal di povu. Li é vós di kultura. Li é vós di povu. Li é algen ki ten amor a Kabu Verdi ki sta li ta pâpia. Es ta fla mi é anti, ami é mo Cabral. Cabral ten amor a Cabo Verde, português ta fla el era un terrorista. Nelson Mandela que considerado um terrorista. Então, na trabalho que não tá fazendo na CV Diáspora, que é principalmente na minha live, estou já como um terrorista, pamodi a mim nsa ta quebra aquele parede de corruptos, de bandidos, de mentiroso, de sistema que ama Deus na ele também. Nhos sa ta odja? Nton nu ata odja. Agora es fla-m dizikilibrada emosionalmenti. Kenha na Kabu Verdi ki ka sta dizikilibradu emosionalmenti? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Un diputadu na parlamentu fla asin, Eu não costumo ofender ninguém primeiro, mas quando me ofendem eu vou até demais. Eu vou te ofender até esmaiar. Kel é un algen ki tene juiz na kabésa. N ka sta kulpa Orlando Dias, nau. Kel é un diputadu. Ami N ka sta papia di povu. Povu sta tudu diskontroladu. Povu di Kabu Verdi sta tudu diskontroladu. Bu ta briga faxi, bu ta da algen pankada faxi, bu ta da mudjer no bidu, bu ta. É un distúrbiu Dentru di nos povu ta tomadu moku tudu dia, festa tudu dia, paródia tudu dia, violadu tudu dia. Nton nu tene un prubléma dentru di Kabu Verdi, dizenpregu, kasu bodi tudu dia. Nhos ta atxa ki kel-li é ka prubléma, dizikilibriu mental, imosional? Ha? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m, djentis. Si kel-li é ka un dizikilibriu mental i imosional, nu ata lé más. De acordo com uma pessoa, de, não, de acordo com pessoas que a conheceram na cidade da Praia, Fernanda, embora sempre se comportando de forma correta e educada. Nhos olha, Fernanda sempre comportando de forma correta e educada. Nhos olha a mentalidade, ah? Um alguém com desequilíbrio emocional, um alguém doente, sempre te comporta de uma forma correta. Nhos ba ta odja. Ker dizer, abo ora ki ki pulisia ba pega-l, el ka konporta eradu, el mata algen. Gentis, nu ata bai poku poku, nhos intende? Ker dizer, povu di Kabu Verdi ta konporta inkuretamenti. Leitura é kel-li. Povu ta konporta inkuretamenti. Povu ka ten liberdadi. Povu ka pode papia. Povu é un skravu. Povu di Kabu Verdi ka ten valor. Kel, kel algen li, un, un algen ki mata algen é asasinu. El é, el é ka asidenti. Arlindo Teixeira kontese un asidenti. Mos ba dal, ba ataka-l, e sai di ladu, e kuza faka panha mos, mos more. Ma kel mudjer li plania pa mata, ku akordu di maridu, pa mata maridu, pa mata, pa es mata konpanher. Nu ata ben lê kel parti li. De uma forma correta, dava alguns sinais de ansiedade ou mesmo desconforto emocional, com, mesmo antes da sua detenção. Nhos oi li. Nhos oi li. Kenha na Cabo Verde ki ka tene problema de ansiedade? Abo tudo kes condutores ki sta ki ba buscado na Cabo Verde tene problema de ansiedade. Abo um homem de 60 anos, de 70 anos, ta pidi ta ba pidi pa es ta konduzi la Portugal. É ka problema di ansiedadi. Nhos ta atxa ki kes algen la tene problema ki sta dretu di kabesa? Nha? Nhos responden, 400 kondutor na porta, ku tudu ku maioria ku trabadju na otokaru, ku vida dretu na Kabu Verdi, e ta atxa ki se vida ka sta dretu pamodi es ka ten suguru, es ka ten raforma, es ka ta rispetadu, sugundu gaju fla. Tudu kel problema Aí es, nhos ta atxa ke kes algen la, kes tudu kondutor la ka tene problema di ansiedadi di sai di Kabu Verdi? Tudu kabuverdianu ki sta na dizenpregu, nhos obi muitu ben li, xa-m torna tra kel fotu li. Tudu kabuverdianu ki sta na Kabu Verdi ten problema di ansiedadi di sai di Kabu Verdi. É ansiedadi di sexo, é ansiedadi di dinheru, é ansiedadi di manipulason, é ansiedadi di mintira, é ansiedadi di paródia, é ansiedadi di festival, é ansiedadi di karnaval, é ansiedadi di álcool, é ansiedadi. Abo kabuverdianu é un povu di ansiedadi, é un koza kel é ka ninhun duensa na kabuverdianu. Só pa nhos tene noson, Zanela, I'm gonna finish in 10 minutes, ok? It's okay. Nha, kel-li ka ten nun problema di ansiedadi. Ansiedadi na povu kabuverdianu. Tudu imigranti ten ansiedadi. Ansiedadi di ba se téra, ansiedadi di ba ten un negósiu, ansiedadi di manda kuza pa alfândega, ma alfândega ta mata-nu, ansiedadi di monta un avion di Kabu Verdi ki nu ka ten tramiti di transpórti. Nu ten ansiedadi ti dimás. Anos é un povu di ansiedadi, duenti, taradu, un povu disproporsionalmenti en termus emosional. Kabuverdianu ka ta fla nen thank you, obrigadu. Ami na mi, ki N prende fla thank you, às vezes ta pasa-m. Merkanu ta faze un kuza ta pasa-m di kabesa, N fla thank you, óras ki N da uns dos pasu, N ta ben na mi N ta fla si, Mon, N ka fla-l thank you. Xa-m fla-l thank you pamodi é disrespeito. Ker dizer, anos é un povu disformadu. Agora nu ata bai poku poku. Djentis, ami sa ta fala na lingua di povu. N ka sta li ta kondena ningen. Kenha ki sa ta ben ataka-m, el sa ta faze pior asnera di se vida pamodi el sta fora di rialidadi. É, prublema é ka Alex, prublema é ka bo, prublema é Kabu Verdi, é kabuverdianu. Kabuverdianu é un povu ansieda, é un povu xeiu di ansiedadi, nos nu ta sufri di ansiedadi, ma é, é ka duensa pa nos. Nu ata odja. Idukada, el é, Fernanda, enbora senpri se konportandu di forma kureta i idukada, dava alguns sinais di ansiedadi ou mesmu di di diskonfortu emosional mesmu antis da sua ditenson. O perfil psicológico dessa mulher, natural da Gaia, norte de Portugal, começou a se desenhar, contudo, muito antes da sua chegada a Cabo Verde. Nhos odja. Dispôs es poi durante o julgamento, contudo, eh, muito antes da sua chegada a Cabo Verde. E ta, e tinha problemas, nhos odja, psicológico. Abo cabo-verdiano, tudo tem problema psicológico. Abo bu sotadu desdi mininu, bu fogadu desdi mininu, bu xutadu desdi mininu, bu dadu soku desdi mininu, bu sotadu na skola, bu sotadu na igreja, bu sotadu na rua, bu sotadu na kaza, bu ka ten liberdadi, minina na lugar di mininu, minininha ku minininhu ku rapazinhu ten diferenti tipu okupason di kresimentu i e e un diskontrolu dentru di Kabu Verdi di manera ki nu foi kriadu. Nos e un povu, un povu, anos e stragadu. Por isso ki nu ta briga ku kompanheru na Facebook, ami nen ka konxeu. Pamodi mi N ta fazi live, N ta papia, bo ki ka ta fazi nada, ka ta fai live, ka ta fazi un análise, ka ta fai nada, bu ta fika ta ataka-m pamodi N sa fala kel ki abo bu ka sa ta fazi. Pa bo, poi si N ta pô lánpida na menti, nha sa ta odja. Pa mi N ka sa difende Ulisses, nen Zé Maria Neves, ningen. Pamodi Zé Maria Neves sta duenti, Ulisses sta duenti, Bispu Don, Don Arlindo sta duenti. Kabuverdianu é un povu duenti emosionalmenti. Tudu nos nu sabe kel-li. Kabuverdianu é un povu diskontroladu. Nos nu ka ta kunpri oráriu. Anos é un povu ki é moda pa li pa la. Anos é un povu diskontroladu. Pur isu ki ten monti mininu sen pai. Ten monti pai ki ta viola se mai, ki ta viola se fidju, ki ta viola se mudjer. Ten un monti prublémas ki nu ten, ki é un diskontrolu. Nu ten, nu ten diputadu ki viola minina ki sta ta vive na, na liberdadi. Viola mininu ta vive na liberdadi. Nhos ta atxa ki kel é normal? Si é na Mérka, si éra un diputadu ô di kongrésu, el ta staba na rua? É inposível. Nu tene un sistéma di doidu, gentis. É un sistéma di doidu. É loukus ki nu tene dentu Kabu Verdi. Kabuverdianu nu ten prubléma ki nos nu nos nu ka ta psikólogu, nu ka ta psikiatra, nu ka ta faze un análise, nu ka ta faze un auto un auto un auto inventóriu, nu ka ta sabe nada di nos vida. Nos nu ta monti violadu, ka prokura médiku pa ten pa ten un akonpanhamentu na futuru, ki no gósi nu sta grandi, violadu na kriansa. Nton, Kabu Verdi é un diskontrolu. Agora, kel mudjer li, antis di ba Kabu Verdi, dja el mostraba prubléma psikolójiku. El é bai pa un grandi país. Gentis, eh, nhos obi li, nhos obi li muitu, muitu inpurtanti kuza ki N sta fla nhos li. Abo kel Fernanda Baltazar, el é bai pa midjór lugar du mundu, ki é un país ki, ki se algen moda el, tudu algen. Só mata, tem um monte que mata que ka, que ka morre. Mas só que a nós é ka um povo assassino. Pamodi nós é subcon, é subconsciente. Nunca tem consciência hora que nós comete um crime normalmente. Mas ele não, ele é plania com decisão de ser marido para mata a cabeça, para tudo nós mata companheiro. A mim que entende que ele é morre, mas quem tá matou, pacto de não mata companheiro. Kel-la é anti-lei. Ago nu ata odja, ago nu ata lé, ago nhos ben lé más fundu. Dispôs, durante o julgamento pela morte para o perfil psicológico desta mulher, natural da Gaia, norte de Portugal, começou a desenhar, contudo, antes da sua chegada a Cabo Verde. Durante o julgamento pela morte do noivo, é mata se noivo. Nhos odja, ten 41 anu. Acho eu, 41 anu, más 3, más tempo, ta da pa trás, e sta ku 18 anu, 19 anu, kuzê. E chegado ao Cabo Verde. Durante o julgamento pela morte do noivado em 2016, ela disse que havia um pacto de morte entre ambos. Abo 2 algen, kazal ku maridu ta faze pacto de morte. Nhos ba ta odja. Pacto de morte entre ambos. E que matou o companheiro, e que matou o companheiro porque ele pediu. Abo si bu mandan pa N mata-u, N ta mata-u? Gentis, N sta faze es pergunta li pa nhos tudu li na live pa nhos risponde-m. Abo si algen pidi-u pa u mata-l, bu ta mata-l? Nhos risponde-m na live. Ha? Ok. N ka sabe kual é nhos resposta, ma mi N ka ta mata ningen, nen si ka pidi-m pa mata. Nen pididu, nen ka pididu. Pamodi N ten un konseitu di ntende ki N ka pode mata algen. Nen moska N ka sa mata gosi pa N ta masa algen. Ma nu pasa riba di kela. E ambos, e ki matou o companheiro porque ele pediu, o que revela uma relação no mínimo doentia ou obsessiva com o malogrado companheiro. Aparentemente acreditava na reencarnação mas na última hora Fernanda diz que ela desistiu da morte tendo ajudado o noivo a morrer pelo gelo seco e água. Nha gente, é ka matal ku pistola, é ka matal ku faca, ki bu pode dal na garganta e morre kel hora, pistola, depois bu rapende na momento. É matal ku gelo seco e água. Nhos odja, é plania, é kria tudo pa el mata-l, ma kantu txiga na óra di el mata se kabésa, el ka mata. El sta, el sta duenti, el tene prubléma. Abo, si nu faze paktu mi ku bo pa nu mata kunpanheru, bu ta mata-m ka bu ta mata bu kabésa? Si bu ka mata, siginifika ki abo é un asasinu, pamodi bu, bu ka, bu, abo dja bu sabe sentidu di vida, ma el ka mata se kabésa. Ha? E ka mata se kabésa, ma el mata se noivu. E ka mata stranhu, nau, se noivu, se amor. Rumeu i Juleta. Rumeu atxa Juleta mortu. Ma e pensa Juleta sta mortu, e mata kabesa. Juleta labanta, atxa Rumeu mortu, mata kabesa tanbe. Kel é mortu pur amor. Ma é Shakespeare ki faze kel-li. Kel-li ka kontise na ninhun país du mundu, nau. É un litratura skritu, un manera di spresa profundidadi di amor. Ke mos ta txomal, es txomal un nomi si na, na literatura. Es ta txomal di é, é para além di realidadi, é extra, izajeradu. Nton, mataba konpanheru, Fernanda se ok. O crime teve grande visibilidade e midiática e isso, de certa forma, também terá abalado ainda mais a estabilidade mental dessa portuguesa. Abo kantu algen ke mata konpanheru, kantu puli, polícia ka mata polícia, sa fora di kadia ta faze vida tranquilo. Sen acordo, sen polícia pega-l, kel ki mata tutuzinho. Inda komandanti di polícia na esquadra ta fla é un é un acidente. Pamodi sabendo ki antes es a pega kel gajo ki txoma nka se modi kel Zé Badiu ô mo ki mos txoma ki sta detadu la na kaza di se mudjer pamodi tiru sai di se di se pistola el ki mata dispôs kuzê ki kontise kantu ba djobedu bala bala sai di di pulísia ki staba la prezenti ki konta mintira nton é un é un é un koizas gravi nhos ba ta odja Homicídio. A instabilidade emocional e pois o único ponto em que a defesa pode pegar ou não Abo go kantu algen ki sta dentru di Kabu Verdi na kadia sivil duenti? Nhos risponden djantis. Nhos risponden kantu algen ki sta dentru di kadia sivil duenti? Nhos risponden. Nhos ta konsigi flan? Kantu algen ki sta duenti dentru di kadia na Kabu Verdi? Kadia di Kabu Verdi, kes guarda ki sta la, guarda di prizional, sta tudu duenti, pamodi es es ta faze trabadju di psikólogu, es ta pagadu fedi, es ta kume fedi, es ka ten kondisons, es ka ten regalias, es ta trabadja óra más, es ka ten kondisons di trabadja, nen farda en kondisons, nada. Abo kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Nu tene un populason duenti. Un populason ki ta vive pa festival es sta tudu duenti. Un populason ki si ka fazedu festival ta fazedu grevi. Si ka fazedu karnaval ta fazedu grevi. Mas. Si algen móre pamodi ka ten un anbulánsia pa transporta-l pa salva se vida, ningen ka ta ba faze manifestason. Nhos ta fla-m ki kel, kel kumunidadi, povu sta saudável? Povu Kabu Verdi ka sta saudável. Kabuverdianu nos é ka saudável. Anos é un povu perdidu. Nhos diskulpa-m. Anos gosi di purtugeza, e tene prublema mental, e tene prublema emosional, e tene prublema di kel-li, e sta na dipreson, e ten ki toma medikamentu, e ten ki ten psikólogu, e ten ki ten psikiatra, e ten ki ten. Abo povu di Kabu Verdi meste tudu kel-li. Abo kes duenti, kes algen ki sta na ospik, algen na Kabu Verdi ki sta prezu, sta ku más saúdi ki ken ki sta fora di kadia na Kabu Verdi. Ha? I tilivizon, jornal, rádiu di Kabu Verdi ta papia di kel sinhora branka ki é un purtugeza, pamodi kes nu ten diskriminason ti na notísia. Pur isu ki CV Diáspora é un kanal kredível. CV Diáspora ka ten partidu. CV Diáspora ka ten kor. CV Diáspora ka ten riku, ka ten pobri. CV Diáspora ka ten difisienti, ka ten. CV Diáspora é bo. CV Diáspora é un kanal ki dja txiga na un dimenson ki povu dja kumesa ntende, konprende, sigi CV Diáspora komu un meiu di dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu i non so na Kabu Verdi ma tanbe na diáspora. Po no nu ka ta faze entrevista alin li ta faze un live. Nu ten un monti tipus di live, mas N sta li na un live instrutivu. Pamodi ki un mudjer ki é asasina, ki mata un algen, ki é purtugeza, ki purtugês, fuji di Purtugal, e mata ka e fuji di Purtugal, e ten mas un krimi pa kontise, ki e kumete, pamodi e mata algen na Purtugal, e fuji di Purtugal, e pasa na frontera, pamodi e ka ben ta nada, e ka ben na maleta, e ka ben na bidon. E ka ben na na kontentor, el e ben pa avion. E txiga dentu, modi ki e ta pasa na Purtugal, na aeroportu di Purtugal pa el sai? Modi ki e ta entra praia, ka ten ninhun konhisimentu di se kuza? Modi ki e ta vive dentu di praia dispos di un anu i tal ta ben sabedu del? Ten mas un tanbe ki é un sinhor ki spa staba la, ki N ka sabe di Ijiptu ô Iron, ki fujiba ki sta na Kabu Verdi. Kabu Verdi, nhos kuidadu, txeu algen ki sa ta ba Kabu Verdi é grandis kriminozus ki sa ta ba skondi na Kabu Verdi, pamodi es sabe ki el ta xinti suguru. É un país diskontroladu, é un país ki ka ten kontrolu. Se éra na Mérka ki es staba, sin ki txigaba, e ta pegadu na aeroportu, e ta mandadu pa. Nau, bu ka ta pasa. Mostra un check-up. Ma Kabu Verdi ka ten nada, é Amadeu go ki es ta poi na kadia. É Amadeu ki ta ba kadia pamodi abuzu. É un país, Kabu Verdi é un país ki ka tene djentis. N ta fla nhos klaru, mi N ka ten gana ba Kabu Verdi. N sabe ki i ten txeu algen ta fla, pamodi bu ka ta Kabu Verdi? Alex, abo so ta manda boka, bo é kobardi, abo é keli. Txeu algen ta papia monti kuzas di mi, ka? Nha jenti, Alex é un koitadu di algen. Alex é un povinhu. Alex é ka dotoradu. Alex é ka advogadu. Alex sinplimenti ten vós di povu. Alex sinplimenti povu ta obi-m, povu ta identifika ku mi. Ami N ka ta faze nada, N ka ta ataka ningen, a non ser si é kel live di onti ki N faze, ki é di kel gaju ki kre poi Amadeu na kadia. Má N ka sta ben papia pamodi N tene otus informason. N ka kre papia kela no. N ta pasa riba di kela pamodi kela é txitxaru. Óra ki tibaron ta entra baía, txitxaru tudu ta kóre. Nton é sin, ami é di povu, ami N ka ningen no, djentis, ami é koitadu, ami é ladu di kel algen ki sta sufri, ami nin N ka pagadu un sentavu na faze live, nha tilifoni é di meu, nha internet é di meu, ti ki dja nu N kria CV Diáspora, ki CV Diáspora é un kanpani rizistadu na Mérka, legal, ku advogadu, ku tudu kondisons, ki é un ki é un enpreza ki é di Stadus Unidus di Mérka, é ka di Kabu Verdi, ki nu ta traze notísia pa nu traze poi povu más ilevadu. Anos nu ta ileva povu di Kabu Verdi. Só ki pa bu pa bu konstrui un kaza bu ten ki faze aliserse. I pa bu faze aliserse alvês bu ten ki ronba kel kaza bedju pa bu faze kaza novu. Nton, kuzê ki ta kontise, lives ki N ta faze, asvês N ta ser frontal. Kriolu pa obi ku bo, bu ten ki da-l n'obidu, bu ten ki grita-l, bu ten ki da-l pou, bu ten ki karega-l, po da-l na txon, po da-l ku manduku, po marra-l. Ami é si ki N pasa ku nha mai ku nha pai. Pamodi nos é un povu diskontroladu. É sin ki N pasa na skóla. Pa N prende matimátika, N ten ki dadu palmatória na mon, N ten ki prende a forsa. N ka ta inxinadu mekanismu pa N prende. Nton, nos nu kria na un meiu ki tudu koiza di nos é ku géra, é ku gritu, é ku rabulisu. Odja, bu ta ba un fésta di kriolu, na fin é géra. Tudu kuza di kriolu, bu ta ba un pikiniki, ta ben ta toka kasarola pa tudu povu odja pamodi bu bu sta na pikiniki, bu sta moku. Nton nu ten un prubléma ki é gravi, gentis. Nu ten uns prublémas ki é ka prubléminha nau, é koiza sériu. É nos identidadi. Nu ten prubléma gravísimu. Agora, nos nu ta deny the truth, nu ta deny ourselves, we ta, we ta, we deny our illness. Mas nu ta ba suporta un portuguesa ki mata algen go. Abo txeu algen ki sta na kadia sivil é pamodi e roba tilifoni, é pamodi e salta e toma 10 kontu, é pamodi e, e kes kuzinhas ki e roba un tilivizon, e salta kaza di algen. Ok, muitu bon. Ago, un mudjer ki es es ka ten, es es ka ten ninhun tratamentu. Un algen ki ta ba ronba-u bu porta pa roba-u pamodi ten prubléma mental. Un algen ki ta ba asalta-u ku faka na piskos pa toma-u bu telemóvel pamodi tene prubléma, prubléma di álkuol, di dróga, un prubléma. Un algen normal ka ta faze kel-la. Nton nu tene un kadia di algen ku tene prubléma ki nunka ka ta lebadu psikólogu, psikiatra, ka ta djobedu se stadu mental, se stadu emosional, se stadu spiritual, ka ta djobedu nada. Algen ta ba kadia na Kabu Verdi sai más duenti di ki sima entra. E ka ta sai dretu. Na 90, na 100 pur sentu di kabuverdianu ki ta kadia, talvês 0,0001 ki pode sai un kuzinha kel mê. Nen ka midjór nau, kel mê. Ku más konsiénsia, má kel mê. Kel otu tudu ta sai más pior. Pamodi kel ki bai pamodi e da kasu bodi, e ta ben más ta da kasu bodi. Kel ki bai pamodi droga, go ke ta droga. Kel ki bai pamodi trafika, go ke ta ben fika más trafikanti. Kel ki bai pamodi algen pankada, go ke ta ben ta fika más korajozu. Kel ki bai pamodi bu ta txiga dentu kadia, kadia é un mistura di algen ki ka ten ninhun akonpanhamentu, é ku kes guarda largadu dentru di dentru di kadia. Ora di kume, ora di deta, ora di labanta i i bu ka ten nada faze. I kes gua ó ki kes un, un trafikanti ta konxe un algen ki bai la pamodi e mata un mudjer. Kel trafikanti, komu ten txeu konekson di trafikanti ku arma, ku tudu kuzas, pamodi tene algen ta spera-l so i sai, txeu trafikanti ki sta na kadia ta sai xeiu di dinheru, pamodi e tene tudu, e ka ta e ka ta E ka ta denunsia, el e tene tudu preparadu. Nton, e ta, e, la dja e ta kria se redi di ses trafikanti pa ben trabadja ku el dentu di kadia. Txeu algen ki ta uza droga dentu di kadia, abo dias e ka pegadu, algen ta bai ku pistola, ku, ku, ku tilifoni, ku padja, ku, e pegadu ku kokaina, pedra, ta bendedu dentu di kadia. Nhos ta atxa ki kel é un sosiedadi normal? Abo na Merka bu ta ba kadia ku droga, bu ta ba kadia ku, ku bu ta ba visita duenti na kadia ku arma. Ka, mo nem si bu sta dodu, bu ka ta bai. Nem si bu ten problema mental, bu ka ta bai. Ka ta pasau pa kabesa. Pamodi, kredu, é ma pior di ki kel algen ki sta na kadia. Abo si bu leba un algen kuza, ker dizer, nu tene un sosiedadi duenti. Kantu algen ki é di algen pankada? Ami N da algen pankada, algen dja da-m pankada. Nhos ta atxa ki nos sosiedadi é normal? Agora kel mudjer branka la ki mata un se noivu, el ki tene prublema mental, el ki tene prublema emosional, el ki tene Kabu Verdi sta xeiu di algen di prublema. Ba bu ta ba banku, algen funsionáriu ta sanha na bo, mo mininu. Ha? Polísia ta da algen ku pô atoa. Abo nhos ta atxa kel é normal? Ha? Polícia ta dau na rosto, ta dau soco na rosto, caragou, botau dentro carro, dau ku porta na pé, chicotau, fazeu kel ki es kre. Polícia sai di carro, da um gajo ku machin, da um homem bedju ki é alcoólatra ku machin ki corta leu mais ki si canto ponto. Nhos ta atxa kel é normal? Nton, gentis, N ta termina live gosi li. Kel Fernanda li, kel senhora li, e ten ki ser, e ten ki ser rapatriada, ou mo ki ta fala li, pa el ser extraditada, pa el, pa el ba pa Portugal, pamodi Alex Saab tanbe mandadu. Nu ka meste kuza txeu. I dispos, el e devia suspendeda tudu medikamentu, tudu mediku, tudu kel koiza emosional ki nha sta fase, el e sta mas prontu di ki tudu duenti di Kabu Verdi ki sta dentu kadia ki ka tene go nunhun kondisons, familia tudu na mizeria fora, ki tene fidju, ki tene mudjer fora di kadia ta vive na mizeria, ki fidju as ves ta ben da kasu bodi, drogadu, alkolatra pamodi pai sta na kadia el ka ten kondisons di sta pa el ajuda se familia. Gentis, é gravi kuzê ki N papia ku nhos, pamodi na Kabu Verdi ta ignoradu. kes algen ki kumete krimi. Es ta ba kadia, juiz i sistema ka ta inporta ku es. Es ta podu kumida mau, es ta kume mal, es ta bebe mal, es ta toma banhu mal, es ta sta tudu mal. Ma ora ki es ta sai, es ta sai tudu modi ki es ben di stranjeru. Ami kel-li N ka ta ntende. Nu tene un sosiedadi podri. Zanel, you can come. Nu tene un sosiedadi podri i duenti. Nunka ka nu a difende kel mudjer branka la. Kel mudjer branka la é pa manda-l pa tras. Pamodi txeu koitadu ki tradu di kadia di Merka ki mandadu pa Kabu Verdi, kantu txiga Kabu Verdi es fika un mo dianti un mo tras, sen ningen pa resebe-l na aeroportu. Nhos ta atxa ki kel-la é normal? Es sai di kadia ku ajema, dentu di avion ku ajema, es ta tradu ajema, es ta botadu na Kabu Verdi. Kel-la é normal? Hã? Ami sta xintadu ta spera pa un odja es kuzas li. Agora es ta fla ki Alex ka ta ama Cabo Verde. Mi ki ta ama povu di Cabo Verde. Pamodi ka ta bai faze tratamentu di kes duentis ki sta dentu di kadia? Sta un monti duenti la, ma tudu sta duenti. Amadeu sta duenti. Amadeu bai hospital dos, tres bes. Amadeu ten algun akonpanhamentu medikus dentu di hospital pa ta kuida del? Nau. Dentu di prizon? El nau. Pa Amadeu ten ki kume dretu. Amadeu tene prublema, N ka sen papia nhos. Amadeu ten medikamentu ki ta toma tudu 6 mes. Tudu 6 mes e ten ki toma kel medikamentu. Pamodi Amadeu tene un prublema ki N ka meste papia nhos. Ki kel-li é ka asuntu pa N papia ku nhos. Ma Amadeu ta, ta sufri txeu prublema. Es, es, inda sta rebenta kel psikolójikamenti. Kel mudjer la gosi ta ba kuida del. Jornal ta ben skrebe del. Pamodi jornal ka ta skrebe di Amadeu duenti? Pamodi jornal ka skrebe di Arlindo ki sta duenti? Arlindo Teixeira ki staba kuazi ta mata kabesa, foi sa mata kabesa pamodi so dodisi ki fika, so loukura ki es kria-l na kabesa. Es panha omi, es poi omi perdidu, omi tinda sta traumatizadu. Bu el na live onti, no, no live não, num filme, num filmagem, bu te klaru pamodi es sta traumatizadu, es pega es distrui omi mentalmenti, familia dezaparesi, se trabadju, se kondisons mental, emosional. Na Kabu Verdi es ta mata kabuverdianu, es ta proteje stranjeru. Ok gents, N ta para pa li, muito boa noite, muito boa tarde, N ta akredita ki nhos ta konpartilha es live li. Fernanda Baltazar ka ten nada di faze na Kabu Verdi, nha ba pa Purtugal, nha ba kunpri pena di nha. Pelo menos pa kili nu pode faze kuma Purtugal ki ta manda na Kabu Verdi. Es kre o si ka kre, ten ki sai. No nu ka kre la, e ba pa undi e ta bai. No nu kre pa Amadeu sai di kadia. Kili ki nu kre, ki nu ta pidi pa governantis tra Amadeu di kadia, tra Amadeu di kadia. Amadeu ka mata ningen, Amadeu é ka prego. Amadeu é normal, Amadeu, Amadeu é mais sóbrio que um qualquer alguém que se dentro de Cabo Verde. Amadeu tem uma cabeça que tudo alguém dentro de Cabo Verde. Ele que está, há alguém que é mais sábio, que está mais capacitado, está na cadeia, quem que está mais vulnerável, está fora da cadeia. Nhos ta odja un kuza. Gente, N ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde. Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you. Nhos kompartilha es live li, porque CV Diáspora é bo. CV Diáspora é um canal credível. CV Diáspora é um canal registado. E publicidades de Facebook que ta sai na CV Diáspora, pamodi nos é um canal registado. Nu ta cumpri requisitos internacional. Nhos sa ta obi? Nhos ka ten noson di sibi diáspora. Nhos odja algun algen ki ta faze live ten tudu kes kuzas aki anos nu ta ten? Nhos odja algun algen ki ta tilivizon di Kabu Verdi? Anos nu ta sai internasionalmenti. So go ki inda nu ka kumesa faze li. Já já nu ta kumesa na fransês, na inglês, na spanhol, na purtugês. Já já li nhos ta ben odja. Nu ta tene live di tudu nason du mundu na sibi diáspora. Ma nos é rejistadu, rekonhesidu internasionalmenti. Bai bu entra na na, na, na Google, ba Google, CV Diáspora, bu oi na Estados Unidos da América, bu oi kuze ki, kuze ki CV Diáspora. CV Diáspora é ka brincadeira, não. Por isso que nós também fazer recrutamentos de pessoas ideais para trabalhar na CV Diáspora. Então, desejo tudo muito boa noite, muito boa tarde e muito bom dia. Bu pode que gosta de Alex, mas mensagem que ta tra é ka pa bo. Mensagem que ta tra é pa bem de nos povo. N ka ta satisfaze ninguém. N ta satisfaze kel ki Spiritu Santu di Deus toka na nha kurason, ki N ta papia pa N ser más onéstu pusível i más lial i más verdaderu. Thank you, thank you, Deus ku nos, thank you, thank you.